txhua thiab nyob zoo nej sawv daws noj qab nyob zoo na yom. Vajtswv tsaug Vajtswv. Nyob zoo, nyob zoo, rov qab sib ntsib dua. Ok, lub sij hawm ntawm no ces peb koom siab yog peb koom siab twb txog moo lawm ces kuv thov Vajtswv ces peb mus rau Vajtswv txoj lus thiab. Ces kuv yuav muab li thaj tsam li 25 nas this Vajtswv txoj lus los pub peb sawv daws hmo no thiab. Tom qab ntawd yog muaj dab tsi tsis nkag siab ho sib hu, ho sib tham thiab ho sib hloov tswv yim na. Dhau qhov ntawd ces ho cov ho xav kom thov Vajtswv los nej ho tau los thov Vajtswv thiab. Hmo ntawd ces peb xaus, peb thov Vajtswv xaus lawm thiab xwb. Es nej yuav tsum paub tias tam sim no lub ntiaj teb no tig lawm na, cov nkauj cov muam thiab cov kwv tij Yexus hlub nyob rau xov tooj cua thiab nyob zus tib si. Lub ntiaj teb no pauv tag nrho lawm, kev sib ntaus sib tua muaj ntxhov quav niab raws Vajtswv txoj lus lawm, rau rau siab ntseeg tuav txoj kev ntseeg kom ruaj nawb mog. Tej kwv tij, tej viv ncaus, tej niam laus niam hluas, tej nus muag, nyias yuav mus nyias txoj kev na. Peb yuav mus tsis tau ib txoj kev xwb, nyias muaj nyias lub sij hawm yug, nyias mus lub sij hawm rov qab nyias mus nyias thiab xwb. Twb yog li no, xav kom sawv daws rau siab ntseeg Vajtswv, kom peb tau nrog peb tus Tswv nyob. Txawm peb nyob ntiaj teb no los peb tau nyob ua ke na, peb mus saum ntuj ceeb tsheej los peb tau nyob ua ke thiab. Qhov zoo tshaj plaws ntawd, kuv xav kom peb txhua tus rau rau siab ntseeg Vajtswv, ua raws li Tswv Yexus txoj kev hlub, Tswv Yexus txoj lus cog tseg cia, peb thiaj dim tau. Peb yuav tsum rau nws dej, rau nws ntsuj plig, rau nws hluav taws, lub neej thiaj hloov. Peb thiaj muaj txoj kev hlub kwv tij neej tsa ib yam li yus hlub yus lub cev. Yus thiaj hlub yus tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, es tawm plaws mus ua nws tes hauj lwm na mog. Yog peb tsis li no ces peb yuav tsis dim na. Txawm yog leej twg los kav liam, yog tsis lawv Tswv Yexus qab ces yeej mus txog ntuj ceeb tsheej ib zaug li. Es nej koom siab nrog kuv thov Vajtswv na. Me tus Tswv, lub sij hawm ntawm no, me yuav muab koj txoj lus coj pub koj cov tub cov ntxhais nyob zus thiab nyob rau hauv xov tooj cua. Es thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob kuv lub siab txog los tawm tuaj kom yog koj li yam tseg koj li, koj muab hlawv koj ceg hluas txoj puab nkag tus lub hauv ua koj tsaug. Thov koj lub chim tias thaiv tau ntiaj teb tom qab puab nco sab thaum pib txog thaum xaus kom koj yeej txhua yam tag nrho. Thov koj txoj koob hmoov rau sawv daws thiab kuv yog tus kheej kom peb noj qab nyob zoo. Ces koj tus Ntsuj Plig lub teeb ci rau txoj hau kev yam peb ua, yam ntawd yam hu koj siab thiab yam koj txaus siab thiab yam uas koj pom zoo peb ua. Yog li txhua yam thaum pib mus txog thaum xaus thiaj muab thov los ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Ok, tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj muam Yexus hlub, lub caij lub nyoog los ze zuj zus lawm tiag, nej puas npaj? Nej puas npaj tiag tiag na? Npaj tiag tiag na. Txhob yog tias lub qhov ncauj xwb tab sis tsuas npaj yus lub siab tuaj, es thaum lub sij hawm los txog yus thiaj li muaj txoj kev kaj siab na. Ok, ces peb mus saib lub taub hau lus hmo no peb kawm, kuv qhia tias lub neej uas zoo kawg nkaus, lub neej uas zoo kawg nkaus ntawd, peb yuav xyuas seb lub neej uas zoo kawg nkaus ntawd Vajtswv txoj lus ho qhia li cas thiab yom. Nws txoj lus hais nyob rau Kaulauxais tshooj 2 nqe 10 thiab 11, nws hais li no: Thiab Vajtswv twb pub rau nej los muaj lub neej puv npo, lub neej puv npo koom ua ke nrog Yexus Khetos lawm. Yexus Khetos yog tus uas muaj hwj chim loj dua txhua yam ntsuj plig uas kav saum nruab ntug thiab hauv lub ntiaj teb no huv tib si. Rau qhov koj thiab kuv, nej thiab peb twb raug nws dej tso kev txog kev xaus tseg, raug nws Vajtswv tus Ntsuj Plig hais lus txawv txawv peb lub neej hloov, raug nws hluav taws ces peb lub neej hloov hlo ua ib lub neej tshiab. Peb thiaj hlub tau kwv tij zej zog, tsis hais leej twg, haiv neeg twg nrog peb nyob los peb hlub ib yam nkaus. Rau qhov ntawd peb thiaj hlub peb tus Vajtswv uas peb ntseeg no kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv. Es peb tawm plaws ua nws tes hauj lwm, yog nws txib peb mus qhov twg peb mus qhov ntawd. Es tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, peb tau ua tiag tiag na, ntseeg tiag tiag, rau qhov tus no yog tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yeej txhua yam ntsuj plig tag nrho tib si. Tsis hais saum nruab ntug los ntiaj teb no, Tswv Yexus tib leeg na. Yog peb tsis ntseeg tus no peb yuav tsis dim na cov kwv tij. Nws hais ntxiv tias, qhov uas nej nrog Yexus Khetos koom ua ke, ces twb yog nej ua kev cai txiav lawm. Qhov uas peb nrog Tswv Yexus koom ua ke, raws li nws txoj lus qhia nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, Tswv Yexus hais tias, yog tsis yug dua tshiab yeej yuav tsis pom Vajtswv lub teb chaws ib zaug li. Nqe 5, yog tsis yug los ntawm dej thiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig yeej yuav mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws ib zaug li. Nqe 6, neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig. Nws qhia zoo npaum li no rau koj rau kuv rau nej rau peb lawm na, cov nkauj cov muam Yexus hlub. Yog cas peb tsis khaws tej no cia na? Nws tseem hais ntxiv li no, tsis yog nej ob txhais tes ua, tiam sis yog Yexus Khetos uas ua rau nej los ntawm qhov uas nws tau tso nej dim ntawm lub neej qub uas pheej nyiam coj nej mus ua kev txhaum. Qhov ntawd twb yog nws muab nej ua kev cai txiav ntag. Qhov nws cai peb tawm ntawd, tsis tau tias tib neeg xuas tes txiav li thaum ub txiav tawv noov ntawd na, tab sis koj ntseeg Tswv Yexus koj ua raws nws hais ces nws twb yog tus txiav txoj kev phem no tawm lawm na. Es koj thiab kuv nej thiab peb thiaj li hloov tau peb lub neej tshiab los hum peb tus Tswv lub siab nyiam tiag tiag na. Es qhov ntawd ntag lauj twb yog qhov tus Tswv hloov peb, tus Tswv no yog leej twg? Tus Tswv no yog Tswv Yexus Khetos ntag no na. Es kom nej paub tias tus ntsuj plig nyob hauv koj hauv kuv hauv nej hauv peb lub siab no yog Yexus Khetos tus. Nws hais nyob rau hauv Kalatias tshooj 4 nqe 6 tias, kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias txiv no ne. Mas tus ntsuj plig ntawd yog lub hauv paus txoj sia no na. Yog li ntawd yog koj thiab kuv peb tsis muaj tus ntsuj plig nyob peb lub siab ces peb yeej tsis tau tau txoj sia li na. Txhob npau suav. Twb yog kuv xav qhia tej ntawm no rau nej kom nej paub tseeb. Ces peb mus saib nyob rau 1 Yauhas tshooj 2 nqe 16 thiab 17, saib txoj lus qhia li cas ntxiv. Nws hais li no: Txhua yam uas yog ntiaj teb li, tsis hais tej uas neeg lub siab ntshaw, tej uas neeg lub qhov muag pom thiab xav tau, thiab txhua yam hauv lub ntiaj teb no uas neeg txaus siab heev rau, tej no puav leej yog ntiaj teb li xwb. Yog koj ntshaw, kuv ntshaw, nej thiab peb ntshaw nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, txhua yam hais nyiaj txiag, diamond, nkoj tsheb, computer, vaj tsev, ib puas tsav yam no yog ntiaj teb li xwb. Nws tsis yog koj li, tsis yog kuv li, tsis yog nej thiab peb li. Tab sis peb lub neej hauv ntiaj teb no yog los ua qhua xwb. Ib hnub koj thiab kuv peb yuav rov qab mus cuag peb tus Tswv, lub ntawd thiaj yog peb lub tsev, uas yog ntuj ceeb tsheej thiaj yog peb lub teb chaws peb nyob. Nyob hauv Vajtswv lub tsev, lub tuam tsev thiaj yog peb qhov chaw nyob. Rau qhov nws tso peb los rau ntiaj teb ntawm no los ua qhua xwb no na cov kwv tij. Es kom nej paub nej txhob cia cia siab rau lub ntiaj teb ntawm no, es rau rau siab ntseeg qhov no qhov tseem ceeb. Nws hais li no ntxiv: Tej no puav leej yog ntiaj teb li xwb, yeej tsis muaj ib yam uas yog los ntawm Leej Txiv los kiag li ne. Txhua yam hauv ntiaj teb no, qhov koj thiab kuv nej thiab peb ntshaw puav leej yog ntiaj teb li xwb. Ntiaj teb dab tsi na? Ntiaj teb puav leej yog ntxwj nyug li xwb na, nej pom los? Es thiaj li nyob tsis ntev na. Kuv twb qhia nej ntau zaus tias koj muaj ib lub computer laptop yog 5000 dollar nrog koj nyob 3 xyoos xwb ces nws yuav ncaim koj mus. Koj yuav ib lub tshiab tshiab kiag, tev ntawv kiag, koj tus tsav thawj thawj zaug kiag, nws nrog koj nyob 15 xyoos xwb nws yuav ncaim koj mus tib yam nkaus. Koj muaj ib lub tsev, koj nyiam kawg nkaus, nrog koj nyob 50 xyoo xwb nws yuav ncaim koj mus tib yam nkaus. Koj tus txwj tus nkawm los nrog koj nyob 120 xyoo xwb nws yuav ncaim koj mus tib yam nkaus. Nco ntsoov li no, txhua yam ntawm no yog ntiaj teb li. Tab sis peb qhov ne, peb qhov yog qhov yuav nyob mus ib txhis, yog koom nrog Tswv Yexus Khetos ntag, ua raws Tswv Yexus Khetos hais ntag. Qhov no yog qhov peb yuav nyob tau mus ib txhiab ib txhis. Tswv Yexus nws tau hais tias, kuv yuav mus na, kuv yuav mus kuv Txiv lub tsev, saum ntuj ceeb tsheej muaj ntau chav. Yog tsis muaj li kuv yuav tsis hais rau nej, mas kuv yuav mus tu na, kuv tu tau lawm kuv rov qab los coj cov uas ntseeg kuv, kuv nyob qhov twg nej nyob qhov ntawd. Kuv yuav tsis muaj hnub muaj hli ci tab kuv lub hwj chim yuav ci ntsa iab rau nej. Kuv npaj txhua yam rau nej, txhob txhawj. Kuv xav kom hnub no koj txiav txim siab seb koj puas yuav xav mus nrog Tswv Yexus nyob los koj xav tias lam nyob lub ntiaj teb no. Qhov no xwb Vaj Pov tsis yuam koj, tab sis tso rau koj mam xav na. Nqe 17 nws hais li no, lub ntiaj teb thiab txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg ntshaw tab tom yuav dua mus. Nej pom los? Tam sim nej pom teb chaws Israel thiab teb chaws Iran sib ntaus sib tua, vaj tsev zoo kawg nkaus tiag, phoob pob tuaj cua luaj tuaj ces puas tag nrho tib yam. Qhov no ntag, qhov koj thiab kuv peb ntshaw nws yuav puas tib yam li no. Es los yuav txoj sia ntiag neej ib txhis ntawm Tswv Yexus es thiaj li tsis muaj qhov puas. Tswv Yexus nyob qhov twg peb nyob qhov ntawd. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub, nco ntsoov na. Tiam sis tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam yuav nyob mus ib txhis ne. Yog li ntawd kuv thiaj reference rau nej tias kom nco ntsoov nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 17 18, nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 mus txog 17. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16, nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqe 16 17, nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, nej nco ntsoov cov Vajtswv txoj lus ntawm no na, tseem ceeb kawg nkaus li. Twb tsis ntau ne, npaum li no xwb, yog koj ua kuv ua nej thiab peb ua yeej tau lawm na. Es koj thiab kuv peb yuav ntseeg Vajtswv txog pes tsawg xyoo es peb mam tau mus mas? Peb ua tej ntawm no xwb, peb ua ib ob hnub xwb twb tiav lawm na, ces peb twb npaj txhij lawm na. Es tej teeb meem li zaum no tshwm sim nyob rau sab Middle East no raug rau koj thiab kuv peb los peb tsis muaj kev txhawj kev ntshai. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, nej puas npaj txhij na? Qhov peb mus nrog peb tus Tswv nyob mus ib txhis, es peb tsis muaj txoj kev txom nyem quaj ntsuag li hauv lub ntiaj teb ntawm no lawm. Peb yuav nyob kaj siab lug. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia rau nej kom nej paub thiab nej nkag siab zoo es nej thiaj tsis yuam kev, es nej thiaj paub tias nej nyob qhov twg, nej nyob ntu twg tiag tiag. Cia peb mus saib dua nyob rau Kaulauxais tshooj 3 nqe 15 thiab 16, nws hais li no ntxiv: Qhov uas Yexus Khetos hu nej los koom ua ib lub cev twb yog nws xav kom nej muaj kev kaj siab ntag. Qhov uas Tswv Yexus xav kom peb los ntseeg nws, ua li nws hais, ua li nws qhia, es koom tib lub cev nrog Tswv Yexus ntawd, qhov ntawd yog nws xav kom peb muaj kev kaj siab, kom peb txhob muaj txoj kev txom nyem tsaus ntuj nti li peb nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no. Qhov no ntag lauj cov kwv tij, cov nkauj cov muam, es kom nej paub qhov no. Yog li ntawd nej yuav tsum cia Yexus Khetos txoj kev kaj siab ntawd ua qhov uas tswj nej lub siab na. Yog li ntawd mas peb yuav tsum cia Tswv Yexus txoj koob hmoov kws nws qhia cov vaj lug kub puas tas kuv qhia Vajtswv txoj lus no nyob hauv koj hauv kuv hauv nej hauv peb lub siab es tswj peb ua koob hmoov rau peb ntag. Es peb ua li ntawd ces peb tau kev kaj siab ntag. Nej pom los? Nej cia li ua Vajtswv tsaug. Yog thaum peb muaj txoj kev kaj siab li ntawd lawm ces peb tsum ua Vajtswv tsaug. Kev kaj siab yog li cas? Thaum koj raug kiag ntsuj plig dawb huv los koj quaj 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 quaj, koj zoo siab, koj ib puas tsav yam txawv tag nrho huv, koj lub neej hloov hlo ntawd na. Koj muaj kev kaj siab tiag tiag li na. Es yog koj hmoov zoo tseem raug kiag koj rau hauv hluav taws, koj cia kub lug hwj si lawm thiab Vajtswv tseem pub tej hauj lwm rau koj tam sim ntawd thiab na. Nej pom los? Ces koj tsis muaj kev nyuaj siab kaj siab lug, luag tej ntshai los koj tsis ntshai, luag tej txhawj los koj tsis txhawj, vim rau qhov koj muaj Tswv Yexus Khetos tus ntsuj plig nyob hauv koj lub siab lawm ne. Hauv paus txoj sia nyob hauv koj lawm ne, koj ua cas txhawj? Tsis txhawj tiag. Cia Yexus Khetos tej lus nyob puv npo, es cia Tswv Yexus Khetos tej lus cawm txoj sia ntawm no nyob puv npo rau hauv koj hauv kuv hauv nej hauv peb lub siab na. Peb thiaj tsis muaj kev txhawj kev ntshai kev nyuaj siab ntxiv lawm na. Nej puas to taub? Rau hauv nej nruab siab, nyob puv npo nyob rau peb nruab siab na. Nyob rau peb nruab siab leej twg muab tau? Tsis muaj leej twg muab tau li na. Yog koj ib leeg tau xwb. Koj tsuas ceev faj muaj ib tug yuav muab na. Tus ntawd yog tus uas dub na, tus ntawd thiaj yog tus los txeeb tau. Tsis muaj lwm tus tag nrho tib si na. Nej ib leeg yuav tsum ua tib zoo qhia thiab qhuab ntuas ib leeg, rau qhov yus yog cov muaj ntsuj plig hais lus txawv txawv, lub neej hloov yuav tsum ua zoo hais, ua zoo qhia, ua zoo qhuab ntuas cov tsis tau paub zaj txim rau lawv. Los ntawm txhua yam tswv yim, tej uas lawv tsis to taub yus paub lawm los yus ua zoo qhia lawv, ua zoo tham rau lawv kom lawv nkag siab, txhawb lawv lub zog. Nej cia li siv Daviv tej nkauj qhuas Vajtswv, cia li hu nkauj qhuas Vajtswv. Yog nws chim chim koj cia li hu nkauj tias, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Qhia hu nkauj, nplig nws lub siab. Thaum koj hu nkauj no Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav nplig txhua tus lub siab, yuav muaj kev kaj siab. Koj tus phooj ywg muaj kev nyuaj siab los yuav rais los ua kev zoo siab tag nrho tib si. Twb yog li no thiaj kom siv Daviv tej nkauj los qhuas los txhawb zog, thiab uas hais txog kev, tej nkauj uas hais txog kev ntseeg, hais txog kev ntseeg xwb na, tsis yog muab tej nkauj lom zem hauv ntiaj teb no. Tej nkauj uas hais txog txhawb txoj kev ntseeg xwb na. Nej cia li hu nkauj qhuas Vajtswv thiab ua nws tsaug hauv nej lub siab ne. Yog koj txaj muag hu ntawm koj lub qhov ncauj li kuv hu no ces koj hu twj ywm hauv koj lub siab qhuas Vajtswv xwb los yeej tau tib yam nkaus. Koj sim ua li ntawd mas ib ntsis tus neeg muaj nyuaj siab ntawd nws tig rov qab los zoo siab lawm thiab. Rau qhov Daviv tej nkauj no ces tseem ceeb kawg nkaus li lawm. Zaum no kuv coj peb mus saib Lukas tshooj 2 nqe 11 na, nws hais li no: Hnub no tus Cawmseej twb los yug rau hauv Daviv lub nroog lawm, nws yog tus Mexiyas uas yog tus Tswv. Ib co tsis paub tseem tias, o, Vajtswv mus muaj Vajtswv, Tswv Yexus mus muaj Tswv Yexus, Ntsuj Plig muaj Ntsuj Plig, nws tsis yog li ntawd. Hauv Vajtswv txoj lus qhia nyob rau Yauhas tshooj 10 nqe 30 hais tias, Tswv Yexus hais tias, kuv thiab kuv Txiv yog tib tug xwb. Hais nyob rau Yauhas tshooj 4 nqe 24 hais tias, Vajtswv yog Ntsuj Plig, koj yuav pe hawm Vajtswv pe hawm qhov tseeb thiab sab ntsuj plig. Kom hais lus txawv txawv lawm sab ntsuj plig na. Yog li ntawd mas thiaj tias cas Tswv Yexus yog puas yog ntsuj plig, twb hais nyob Kalatias tshooj 4 nqe 6 ne. Thiab nws tseem yog luaj paus txoj sia lawm. Tswv Yexus yog txoj lus lawm, nws cawm, nws yog tus los tsim ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no saum ntuj ceeb tsheej puag nruab tiv txwv lawm. Nej pom los? Thiaj tias nws yog tus Mexiyas uas yog tus Tswv no. Nej pom los? Txoj lus ntawm no qhia mus qhia los tab sis peb cov Hmoob twb tsis nkag siab na. Ces peb mus saib nyob Paj Lug tshooj 14 nqe 32 thiab 33 nws hais li cas? Cov neeg siab phem tej kev ua phem yuav coj tej kev piam sij los raug lawv, tiam sis cov neeg uas siab zoo tej kev ncaj ncees yuav tiv thaiv lawv xwb. Yog li peb cov uas raug nws ntsuj plig hais lus txawv txawv rau nws hluav taws lawm mas peb lub neej hloov, peb hlub kwv tij zej zog ib yam peb hlub peb lub cev. Peb hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, tawm plaws nws ua tes hauj lwm li koj thiab kuv peb tuaj ntawm no, mas peb tsis ntshai na. Rau qhov tias peb tus Tswv yeej hais tias peb txoj kev ncaj ncees yuav tiv thaiv peb. Ho cov ua siab phem ces yuav raug kev muaj teeb meem na, raug kev piam sij, raug kev ploj kev tuag. Nws zoo li no, nqaij tawv sab ntsuj plig tib yam nkaus. Es tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj muam Yexus hlub, nco ntsoov na. Nyob rau nqe 33 thiaj tias lub tswv yim nyob hauv tus tib neeg txawj ntse lub siab, tiam sis tus ruam paub tsis txog lub tswv yim ntawd li ne. Lub tswv yim uas txawj ntse yog leej twg? Lub tswv yim txawj ntse ntawd yog Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv peb lub siab. Ho tus ruam ces tus tsis muaj ntsuj plig na. Tus tias ob ntsuj plig tsis tseem ceeb, hais lus txawv txawv tsis tseem ceeb, ob rau hluav taws tsis tseem ceeb, tus no yog tus ruam na. Nws tsis muaj ntsuj plig, nws tsis paub dab tsi li na. Kuv qhia rau nej tias leej twg los kav liam, koj kuv los kav liam, yog peb tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig peb yeej tsis paub dab tsi li. Nej yeej ib yam li kuv thiab ne. 29 xyoo 5 lub hli 21 hnub 6 lub 6 hli mas thiab 21 2009, kuv yeej tsis paub dab tsi li tiag, kuv tias kuv ntseeg Vajtswv no tiag. Ua kuv mus tom tshawj tuab ntws thiab tiag, tab sis kuv tsis paub dab tsi li ne. Twb yog kuv tsis muaj tus ntsuj plig ntawm no, lub tswv yim kev txawj ntse ntawm tus ntsuj plig no kuv thiaj tsis paub. Yog vim li cas nim no kuv hloov li no? Twb yog muaj tus ntsuj plig lub tswv yim kev txawj ntse kuv thiaj hloov tau li no. Nej puas to taub? Nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 11 thiab 12 nws hais li no: Kuv hais li no tsis yog kuv yws hais tias kuv muaj kev tu ncua, rau qhov txawm kuv muaj li cas los kuv yeej txaus siab rau tej uas kuv muaj ntawd. Tej yam kuv qhia nej no, tsis hais tias kuv yws nej hais tias kuv muaj lossis kuv tsis muaj nej muaj, kuv tsis yog li ntawd, tab sis kuv txaus siab rau yam uas Vajtswv pub kuv muaj. Yam ntawd yog uas qhov qhia nws txoj lus, qhia qhov tseeb rau sawv daws. Kuv paub tias thaum muaj kev tu ncua zoo li cas thiab thaum uas muaj kev nplua mias ho zoo li cas. Thaum uas yus muaj kev tsis muaj noj muaj haus zoo li cas, thaum yus muaj noj muaj haus zoo li cas, thaum yus tsis tau koob hmoov ntawm Vajtswv zoo li cas, thaum yus tau koob hmoov ntawm Vajtswv ho zoo li cas thiab. Ni los, nej pom los? Kuv twb kawm paub txog txoj kev txaus siab no lawm hais tias, txawm kuv nyob qhov twg thiab lub sij hawm twg, txawm yuav tshaib yuav tsau, txawm yuav muaj ntau muaj tsawg los kuv yeej tsis txhawj. Yog kuv muaj Vajtswv tus ntsuj plig, koj muaj Vajtswv tus ntsuj plig, nej thiab peb muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob peb lub siab lawm, txawm yog peb yuav nplua nuj peb tsis nplua nuj, peb muaj noj tsis muaj noj, peb yuav tshaib plab tsis tshaib plab los peb tsis txhawj txog. Nej pom los? Zoo npaum li no na, es cas nej tsis to taub na? Txaus siab npaum li no hos. Nej pom los? Ib co tias, o xib hwb, koj qhia Vajtswv txoj lus zoo kawg tab sis mas koj twb tsis muaj nyiaj. Au yog kuv tsis muaj nyiaj los kuv twb txaus siab los mas, rau qhov kuv twb muaj Vajtswv ne. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias hmo no na, nej yuav hnov cov tseeb tseeb na. Hauv lub ntiaj teb ntawm no yog koj tau Vajtswv tus ntsuj plig, koj tau Vajtswv lub hwj chim, koj tau Vajtswv txoj koob hmoov ces koj tau qhov zoo tshaj plaws tag nrho tib si. Tsis muaj ib yam zoo npaum ntawd li ntag. Nej pom los? Tsam nej xav nug kuv tias xib Fab Pov, yog li koj sim qhia seb ntuj ceeb tsheej muaj dab tsi zoo thiab. Kuv qhia rau nej na, kuv tsis tau pom tab kuv paub. Kuv tsis tau hnov tab kuv pom, kuv pom qhov zaim muag, kuv paub qhov zaim muag, kuv paub koj kev xav na. Ntuj ceeb tsheej koj tau noj tsob txiv ua ib xyoo tag 12 phaum paj txiv ua 12 phaum txiv, koj tau tus dej cawm txoj sia ntws nto hauv plawv ceeb tsheej los na. Ces Vajtswv yuav muab koj tsa ib tug vaj ntxwv kav ntuj ceeb tsheej, qhov no los qhov zoo tshaj plaws saum ntuj ceeb tsheej na. Nej pom los? Puas muaj ib tug xib hwb qhia tej ntawm no rau nej? Kuv xav qhia kom nej paub, rau qhov nej tsis paub ne, nej ib yam thaum kuv thiab ne. Zaum no peb mus hauv Ntawv Nkauj na, Ntawv Nkauj tshooj 25 nqe 20 thiab 21, seb Vajtswv txoj lus qhia li cas. Thov koj tsom kwm kuv thiab cawm kuv, tsis txhob cia kuv poob ntsej muag hlo li. Kuv los cuag koj thiab, thiab koj los cawm siav ntawm koj. Rau qhov yus thov yus tus Vajtswv kom los pab yus, los cawm yus. Thaum yus muaj kev nyuaj siab, yus muaj mob nkeeg, muaj kev tab kaum, yuav tsum los thov nws cuag nws, rau qhov nws yog yus txoj kev cawm siav. Yus los kom nws thov kom nws pab yus, nws yeej yuav pab yus. Kuv los cuag koj thov koj cawm kuv, nws yeej cawm na. Nws tsis pub qhov koj txoj lus yeej qhia tias nws tsis pub nws ib tug tub txib uas raug qhov nyuaj tshaj plaws qhov lawv tiv tsis tau no na. Es cia siab rau tej ntawm no. Es tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj cov muam Yexus hlub, nco ntsoov na, thov koj tiv thaiv kuv vim tej kev zoo thiab tej kev ncaj ncees uas kuv ua, thiab vim kuv tso siab rau koj xwb. Rau qhov koj thov koj tsum tso siab ntseeg hais tias tus Tswv yeej pab koj tiag tiag, ces koj thov ces nws pab tiag tiag li na. Nyob rau Yakaunpaus tshooj 1 nqe 5 rau 7 thiaj tias koj yuav tsum ntseeg koj thov koj thiaj tau no na, thiaj pab koj no na. Yog yus tsis ntseeg ces kom tus twg thov los yeej tsis zoo li na. Tswv Yexus los hais tib yam nkaus, koj txoj kev ntseeg thiaj pab tau koj no na. Amen. Peb mus saib nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 15 txog 17, nws hais li no: Nim no kuv tsis hu nej ua tub txib lawm, rau qhov tus tub txib yeej tsis paub xyov nws tus tswv ua dab tsi. Tiam sis kuv yuav hu nej ua phooj ywg, rau qhov kuv twb qhia txhua yam uas kuv hnov ntawm kuv Txiv rau nej lawm xwb. Tswv Yexus tias zaum no kuv tsis hu nej ua kuv cov thwj tim lawm, cov tub txib na, tab sis mas kuv yuav hu nej ua kuv cov phooj ywg cov kwv tij lawm xwb os, rau qhov kuv twb qhia tas txhua yam uas kuv hnov ntawm kuv Txiv lossis kuv Txiv qhia kuv na rau nej lawm ne. No na, es nej tsis yog tub txib nej tsum paub yam kuv lawm no, nej pom los? Qhov no ntag los cov kwv tij, nej pom, Tswv Yexus twb muab rau peb tag na. Tos nej puas paub tias thaum peb mus ntiab dab dab tawm yog li cas nws twb yuav mus ntuj ceeb tsheej nws tseem muab nws lub hwj chim tso rau koj rau kuv rau nej rau peb nyob rau hauv Lukas tshooj 10 nqe 19 tias zaum no mas twb tsis yog me nyuam dab na, nej tsuj li dab ntxwg nyoog rau nej qab xib taws, dab ntxwg nyoog ua tsis tau nej raug mob ntag na. Es yog no niaj hnub nim no peb mus tawm tsam dab ntxwg nyoog peb siv lub hwj chim no no tiag, ua nws tawm plaws tawm plaws xwb tiag, los ntawm Tswv Yexus xwb ho. Zaum no peb rov qab mus rau txoj lus nyob rau nqe 16 na. Tsis yog nej xaiv kuv, tiam sis yog kuv xaiv nej thiab tsa nej kom mus txi cov txiv uas ncw, thiab cov txiv uas ncw, txi cov txiv uas nyob mus ib txhis. Tsis yog peb xaiv Tswv Yexus na, tab sis Tswv Yexus xaiv koj, xaiv kuv, xaiv nej, xaiv peb na, kom peb mus qhia qhov tseeb, qhia qhov yog, qhov ciaj sia rau txhua leej txhua tus no na. Nej pom los? Cov txiv ncw no qhia kom cov neeg paub coob coob nyob mus ib txhis no, kom tau txoj sia ntawm no mus ib txhis ntag li no. Tsis yog peb qhia li cov xib hwb uas cev lus cuav lawm, peb qhia raws txoj lus lawm. Yog nej tuav kuv lub npe thov yam twg Leej Txiv yuav pub yam ntawd rau nej xwb. Yog li ntawd mas thaum peb ntiab dab peb thiaj tuav Tswv Yexus lub npe tias, tuav Tswv Yexus lub npe ntiab koj tawm plaws no ces nws tawm plaws ntag lauj. Nej pom los? Thov Tswv Yexus koj tuav koj lub npe thov koj hmoov rau nplav xeeb rau tus ntxhais los tus tub los tus niam tsev tus txiv tsev no ces cia li tau nplav xeeb lawm tiag thiab no na. Nej pom los? Cov hlub Vajtswv tau koob hmoov ntawm Vajtswv hos. Kuv tsis yog khav rau nej, tab sis pawg ntseeg kuv nyob peb tsawg tsawg tab sis mas tau koob hmoov kawg li. Vim rau qhov lawv lub siab Vajtswv hloov ces lawv lub neej zoo, lawv lub siab zoo na. Thaum lawv lub siab zoo ces nws lub neej zoo thiab no na. Ces Vajtswv ces foom koob hmoov tib dus las tau ib lub tsheb no nej paub los? Nej puas ntseeg na? Tsev neeg cia tau li lawm ntag. Mus hauj lwm los tau nciaj nram hauj lwm los li ntag no na. Qhov Vajtswv cia foom koob hmoov cia li muaj hwj chim li thiab ntag no na. Qhov no lauj cov kwv tij lauj, nej tsis mloog ces nej tsis tau na. Leej twg yuav txeeb tau ntawm lawv mus? Tsis muaj leej twg txeeb tau li hos. Nqe 17, tej uas kuv kom nej ua yog li no, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Txhais tau tias Tswv Yexus yuav mus tuaj ceeb tsheej mas Tswv Yexus tias nej ua tau na, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws mas nej tsum muaj kev hlub os. Ib leeg hlub ib leeg na, ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg pab ib leeg, ib leeg qhia ib leeg na no. Txhob tias koj li yog xwb kuv li tsis yog, kuv li yog xwb koj tsis yog. Puav leej yog tag tib si, Tswv Yexus yog peb lub taub hau. Peb yog nws tej pob ntseg qhov muag qhov ncauj qhov ntswg. Qhov ncauj txhob thuam tias qhov ntswg koj ua pa xwb koj twb hais tsis tau lus. Lub qhov ntswg txhob thuam tias qhov ncauj koj hais lus koj twb tsis paub hnia ntxhiab, ua pa tsis yog li. Pob ntseg txhob thuam qhov muag tias koj pom xwb koj twb tsis hnov. Qhov muag txhob thuam pob ntseg tias koj hnov koj twb tsis pom. Txhua yam yuav tsum muaj los ua ke thiaj ua tau hauj lwm lawm. Nej pom los? Yog li xwb Pov thiaj qhia nej tias peb txhob sib thuam, lawv cov thuam thuam los kav liam lawv thuam lawv, lawv tsis paub os. Ho peb twb paub lawm ces peb tsis thuam leej twg li na. Peb qhia ncaj qha xwb na. Tus twg xav yuav los yuav, tsis xav yuav los kav liam li na. Nej pom los? Peb qhia ncaj qha ces peb tsis kis lawv lub txim tuag na. Nws tsis ua ces nws ris nws tuag nws xwb na. Nej pom los? Zoo li ntawd lauj. Peb mus saib rau 2 Kauleethaus tshooj 3 nqe 5 thiab 6 nws hais li no: Yeej tsis muaj ib yam dab tsi nyob rau hauv peb uas yuav ua rau peb khav tau hais tias peb muaj cuab kav ua tau tej hauj lwm no. Koj kuv nej thiab peb yog tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob peb lub siab, peb yeej tsis kam khav hais tias peb ua tau, peb yeej tsis muaj cuab kav hais tias peb ua tau. Peb lub qhov ncauj yeej tsis tshwm tias peb hais tias peb ua tau. Rau qhov peb paub tseeb tias yog tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv peb lub siab, peb yeej ua tsis tau dab tsi li. Tus peev xwm uas peb muaj yog los ntawm Vajtswv los xwb ne. Lub peev xwm uas peb ua tau txhua yam ntawm no yog Vajtswv pub peb ua xwb. Yog los ntawm Vajtswv los xwb, los ntawm Tswv Yexus Khetos los ntag, los ntawm tus Ntsuj Plig Dawb Huv los ntag. Nej pom los? Nws yog tus uas ua rau peb muaj peev xwm ua tau tej tes hauj lwm uas nyob rau hauv txoj lus cog tseg tshiab. Tes hauj lwm uas nyob txoj lus cog tseg tshiab yog dab tsi? Rau nws dej, rau nws ntsuj plig, rau nws hluav taws, lub neej hloov na. Hlub kwv tij ib yam, yeej zog ib yam koj hlub koj lub cev na. Hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv na, tawm plaws nws tshaj tawm nws txoj moo zoo na. Nej pom los? Qhov no ntag, txoj lus cog tseg tshiab ntawd yog Tswv Yexus cog tseg ntag hos. Nej yuav los tuaj ceeb tsheej nej tsum tau ua li no no ntag hos. Puas tas cov Vaj Lug Kub los Vajtswv txoj lus kuv twb muab qhia nej ua ntej ne. Tsis yog txoj kev cai uas sau los ntawm tej ntaub ntawv tiam sis ne, tsis yog tej kev cai uas ib yam li neeg sau tim tej xam ne, nej mas txhob ua no txhob ua no, nej ua no no nej mag na. Tsis yog tej neeg sau lawm, yog los ntawm Vajtswv los lawm, los ntawm tus Ntsuj Plig los lawm, thiab muaj nuj nqis lawm. Yog sau los ntawm Vaj Ntsuj Plig ne, qhov no yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tshoov neeg lub siab sau lawm. Cov Vaj Lug Kub no yog li no lawm, txoj lus yog li no lawm. Nej pom los? Mas thiaj muaj nuj nqis no na. xam thaum Tswv Yexus los rau tam sim no 2026 xyoo, yeej tsis muaj leej twg hloov cov Vaj Lug Kub li lawm. Leej twg hloov leej twg muaj teeb meem no lawm, nej pom los? Ho cov ntawv peb mus kawm tau university mas peb lub hlis xwb lawv hloov tas ob feem peb na. Ces koj coj koj phau ntawv coj mus muag ces lawv muab hloov thiab ces lawv muab nqi me me rau koj, koj yuav 1000 tawm, 300 mas lawv nyuam qhuav muab li 30% rau koj xwb, 1000 tas dawb na. Nej pom los? Txoj kev cai uas sau los ntawm, txoj kev cai uas sau rau hauv ntawv ua rau muaj kev ploj kev tuag, tiam sis Vaj Ntsuj Plig ua rau muaj txoj sia. Yam uas neeg sau los ntawm uas ntaub ntawv xwb ces yeej tsis ciaj ib zaug na. Koj txawm ntse ntse los tuag ces kawg mus dab teb xwb os. Tab sis yam uas koj muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia rau koj hauv koj lub siab, es tus Ntsuj Plig nyob hauv koj lub siab qhia ces koj ua raws li ntawd ces koj yuav tau txoj sia na. Cev nqaij daim tawv uas yog av puab no ces yuav rov qab ua av tab koj tus Ntsuj Plig thaum cev nqaij daim yus txoj sia tu nrho ces tus Ntsuj Plig tawm ntawm yus ne, ces txoj sia thiaj tu na. Ces thaum ntawd ces zoo li koj muab tes npog qhov muag ua ke no koj pom kiag Tswv Yexus ntawd xwb ntag na. Tswv Yexus tias me tub los me ntxhais, los tsev na. Tuav kiag tes ces koj hnav kiag cev khaub ncaws dawb ces nrog mus ntawm ceeb tsheej lauj cov kwv tij lauj, cov nkauj cov muam lauj. Txoj yog kev txom nyem lub ntiaj teb no tso plhuav tseg lauj. Nej pom los? Ntseeg tiag tiag na. Tiam no zoo li tiam thaum ub Nau-es na. Tab sis yog hluav taws os, tsis yog dej nyab os. Txaus ntshai na cov kwv tij, yog tsis ntseeg tiag tiag txaus ntshai. Tab sis peb cov ntseeg rau ntsuj plig rau hluav taws no mas peb zoo siab tiag tiag, peb xav pom, peb xav mus ua ntej tshaj plaws pom ntuj ceeb tsheej. Kuv tsis paub nej xav li cas, tab sis kuv xav kom kuv thawj thawj tug mus pom ntuj ceeb tsheej ntag, rau qhov kuv txaus siab dhau lawm ne. Ib co tias, o, peb mas peb ntseeg Vajtswv peb tsis xav tuag. Yog koj tsis ntseeg, koj ntseeg Vajtswv tias koj tuag koj tseem mus dab teb ces qhov no ces koj txoj kev ntseeg twb tsis txaus. Koj yeej cia siab, kuv yeej cia siab tias nej thiab peb tsuas cia siab tias peb tuag hnub no peb nyob ntuj ceeb tsheej no. Peb ua raws txoj lus ne. Yog peb tseem mus tsis tau ntuj ceeb tsheej ces kuj txoj lus kuj tsis tseem ceeb, tab sis txoj lus tseem ceeb lauj. Ces peb cev nqaij daim tawv tuag los peb mus ntuj ceeb tsheej li ntag ho. Npaj no cov kwv tij na, koom siab kuv thov Vajtswv xaus. Mej twg tsuav koj tsaug, txhua yam me nyuam tau hais qhia los no, yog koj seem thiab yog koj li tawm me nyuam qhov ncauj los mus nkag rau lawv txhua txhua tus lub hlwb hau, kom lub qhov ncauj txawj qhia txoj lus tseem ceeb, lub qhov muag pom qhov yog pob ntseg hnov qhov meej kom lawv txav ze koj lub ntuj ceeb tsheej. Yog txhua yam tawm qhov ncauj los lo twg yog tsis yog koj seem, muab hlawv kom ciaj hluav txhob pub nkag tus lub hlwb hau. Yog li txhua yam txhua tsav no cia Tswv Yexus koj tau koob meej. Amen.